sapa. Da kayo babakit anaka jacket, ngem naka miniskirt. Da kayo alalakay anaka Amerikana, ngem awan kwartana. Babaro anak bambanglo, ngem saan na nagdigos ti maka Domingo. Babalasang anaka make-up, ngem saan anak toothbrush. Dagiti balo asaan agwapo, ken dagiti baak a medyo napintas. Ubing agmukat ken ag sore eyes. Dakay amin, darasenyo umasideg kayo. Ilukat yu dagiti mata ken lapayag yu. Ket denggen yu ti istorya dagiti bida tayo. From the right corner, adda maysa nga asawa ken anak na. Adda alkansyana anapunno iti barya. Naggraduar ti Bachelor of Science in Organico panagtalon. Isuni lakay ansit managamiris. From the left corner, adda jay Saudi Arabia ni Imelda nga asawa na. Adda taraken na apusa ken mestizo abaka. Adda bank account na ngem awan deposito na. Adda bongalo na ngem naputed ti kuryente na. Nailepes na ti korso vocational iti panagbalsamar. Isuni lakay Marcos pasurot. Nilakay Marcos ket kasla aso-aso apas pasurot. No anya ti ibaga ti amo na isot aramiden na. Saan na us-usaren tinadaroy nga utek na. Anya man nasingiren ni principal pumantay iti pagadalan. Agbayad adagos ni Marcos pasurot. Tawagan na ni Garciliana akabsat na nga dajay Africa. Hello Garci, I am sorry. Agbawit ka ti kwarta. Tay kaanakam adda kontribusyon na di eskwela. Agpatakder da kanu ti punerarya. Kapsat Marcos, saan ka madanagan? To'y balikbayan akabsat mo, ited ko amin akayat mo. Pawitan ka pa, igatang mo ti lungon mo. Nilakay ansit, ket managamiris. Saan na kaya ti agbayad ti legal collection of fees? Ammo nagamin nga iparit ti linteg ti DepEd. Ken pagbaknangan dagiti mangidaulo iti pagadalan. Oray mestra ti agsingir nga agpipilit. Sana pulo sa rumukma nilakay ansit. Irupir na ti karbengan na. Natawid na ti tured na kaday di Andres Bonifacio nga apong na iti kuko. Nilakay Marcos ket mahilig nga agpabongga. No agpasken adu ababoy ti parchen na. Awisen na dagiti agkakangato a bisita. Awisen na dagiti konsehales ken kapitanes. Awisen na dagiti balikbayan nga agpapautang. Awisen na dagiti kaskwelahan na iti galyera. Awisen na amin a manager ti punerarya. Bareng mailibren to ti balsamar ken punpun na. Nilakay ansit na simple ti panagpasken na.